ਸੋ ਜਦੋਂ CBSA ਦੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੱਲ ਹੋਈ ਅਚਾਨਕ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਸਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹਦੀ ਲੀਗਲ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਸ ਕੀ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਜੋ ਕਲਾਇੰਟਸ ਹੈਗੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਹ ਸਮਝਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਟਾਰਗੇਟ ਬਣ ਗਏ। ਯੈਸ, ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਈਜ਼ੀ ਫॉर CBSA to show up and start issuing deportation notices, but ultimately ਜੋ ਕੱਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ 12-13 ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਫਸ ਗਏ, ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਆਬਵੀਅਸ ਕਿ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਪਤਾ ਸੀ। They might not know. I don't know ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ। Like we all knew, again, like I said, ਇਹ ਹੋਣਾ ਸੀ। Especially ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ ਕਰਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਊਟ ਆਫ ਸਟੇਟਸ ਹੈਗੇ, ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। CBSA has every right to show up and say, okay, we need to check your status now. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੱਲ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਹੈਰੀ ਹੇਜ਼ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪੋਰਟਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਪਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਗੋਇੰਗ ਇਨਟੂ ਹੈਰੀ ਹੇਜ਼। ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਜੋ ਆਊਟਸਾਈਡਰ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਈ ਦੈਟਸ ਬਿਕਮਿੰਗ ਕਲੋਜ਼ਰ। ਦੇयर इज सो मच ਐਂਟੀ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ hate that is starting to happen, and I'm not saying ਕਿ students ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, like I think it's been there for some time, but ਹੁਣ ਇਹ ammunition ਬਣ ਗਿਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ। You can see ਜਦੋਂ protest ਦਾ coverage ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, for example, ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ different ਜੋ groups ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ immigration ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ advantage ਲੈ ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹ ਫਟਾਫਟ ਐਕਟਿਵ ਹੋ ਗਏ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਿ ਪੀਸਫੁਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨਾ, ਲਾਅਫੁਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਟੇਟਸ ਨੂੰ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦਾ? It's the crux of the issue. Yes, right? Yes. Now, I don't know if the Constitution is going to apply to out-of-status individuals the same way it would to in-status. So ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਕਸਿਮਮ? ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੈ ਗਿਆ, right? ਜੇ 90 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, and then ਜੇ ਉਹ 90 ਦਿਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, you have to leave. That is the law at the end of the day. ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਕੀਲ ਐਡਵੋਕੇਟ ਜਤਿਨ ਸ਼ੋਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਕਈ ਸਾਰੇ ਆਸਪੈਕਟਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਤਿਨ ਸ਼ੋਰੀ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ। ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ, ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ, ਵੈਲਕਮ, ਨਮਸਤੇ। ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਸੋ ਜਦੋਂ CBSA ਦੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੱਲ੍ਹ ਹੋਈ ਅਚਾਨਕ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਸਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹਦੀ ਲੀਗਲ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਸ ਕੀ ਹੈ? Well, look, I think ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟਿੰਗ ਦੀ, ਮਤਲਬ it's very well understood, especially immigration legal community ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵਕੀਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕਿ ਜੋ ਆਊਟ ਆਫ ਸਟੇਟਸ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਨਰਲੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਾਈਟਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। and when you protest, you can protest, ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, right? But I told my clients, for example, I know ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹੁਣ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸਿਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, but ਸਾਡੇ ਜੋ ਕਲਾਇੰਟਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਹ ਸਮਝਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਟਾਰਗੇਟ ਬਣ ਗਏ। Yes. It's very easy for CBSA to show up and start issuing deportation notices. Yeah, or you know, a deportation ਗੱਲ ਦਾ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਸਕਦਾ। It's very easy. And so ਜੋ ਮੇਰਾ ਸਮਝ ਹੈਗਾ ਜੋ ਕੱਲ ਹੋਇਆ ਸੀ, that's exactly what happened. It only took some time, right? ਜੀ। 1-2 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਹੁਣ CBSA ਨੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। Why they took this long, who knows? ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪ੍ਰੋਸੀਜਰਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਐਡਮਿੰਟਨ ਆਫਿਸ ਐਂਡ ਕੈਲਗਰੀ ਆਫਿਸ ਨਾਲ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, right? There could be a number of reasons, but ultimately ਜੋ ਕੱਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ 12-13 ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਫਸ ਗਏ, it's very obvious ਕਿ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਪਤਾ ਸੀ। They might not know. I don't know ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ, like I don't know ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਐਡਵਾਈਸ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, right? And I understand ਕਿ frustrations ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗੇ ਨੇ। I'm not saying ਕਿ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮਤਲਬ ਫੈਸਲਾ ਬਣਾਇਆ at the beginning, student study permit refuse ਕਰਕੇ, ਕਿ ਉਹ ਸਹੀ ਫੈਸਲਾ ਸੀ, but where there's emotion on one side and then there's practical realities on the other side, you have to start thinking with cool heads, right? And that's why jo litigation the gal hai, it's really the only option jo ਅਸੀਂ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੜਾਈ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਫੈਸਲਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, but now
ਇਹ ਜੋ deportation ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, we all knew, again, like I said, ਇਹ ਹੋਣਾ ਸੀ, especially ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ advertise ਕਰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ out of status ਹੈਗੇ, ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, CBSA has every right to show up and say, okay, we need to check your status now. ਤੇ ਜਤਨ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਪਣਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਉਹਦਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਰੈਸਟੋਰੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਲੀਗਲ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਬਣ ਗਈ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ? No. And we have to understand what is restoration. Yeah, federal court the matlab, what are you doing and all the system which matlab ki honda. Look, 90 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ restoration application ਲਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ last status ਜੋ ਵੀ ਸੀ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਮਤਲਬ for most of these students post-grad ਜਦੋਂ post-grad refusal ਆਇਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 90 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ restoration application ਲਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ restoration application ਲਾਤਾ study visa ਵਾਸਤੇ, visitor visa ਵਾਸਤੇ, ਜੋ ਵੀ ਗੱਲਾਂ। Now CBSA ਦੇ ਜੋ procedures ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ these are public information ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ manuals ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈਗਾ ਕਿ procedurally CBSA ਦੀ ਸੋਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ 90 ਦਿਨ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ restoration application ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ generally speaking ਕੋਈ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। let them see, let's see what happens। ਜੀ 90 ਦਿਨ ਦੇ ਦਿੰਦੇ generally ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ that's official procedure, that is the law ਜੀ। ਉਹ ਤਾਂ ਬਸ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਫੈਸਲਾ ਬਣਾਤਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜਿੱਥੇ restoration period ਚੱਲ ਰਿਹਾ just let them be, ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਆ ਵੀ ਚਲੋ 90 ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਏ, internal policies। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ। but that doesn't mean ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ deportation ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸੋ deportation ਦੀ ਗੱਲ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ। And so having a 90-day ਜੇ ਤੁਸੀਂ restoration application ਆਤਾ, I understand, okay ਚਲੋ ਉਹ application processing ਵਿੱਚ ਆ, but at the same time ਜੇ CBSA ਫੈਸਲਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ exclusion orders issue ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ deportation ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। And now we're talking about federal court, ਜੇ ਤੁਸੀਂ federal court ਤੇ file ਲਾਇਆ, even then CBSA deportation ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। federal court ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ automatically ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਣ full protection ਹੈਗਾ, ਹੁਣ protection ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। Yes, that's what I want to understand. It is very common, and ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਡੇ ਜੋ clients ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹ same ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਚ ਕੇ ਰਹੋ of course, but ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ spend ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ out of status without maybe even a restoration application, ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਦਾਂ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ maybe it's time to go home and ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ federal court ਤੇ ਲੜਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। and it's a very common scenario, ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰ clients ਦੇ ਲਈ ਇਸ situation ਵਿੱਚ ਲੜਾਈ ਕੀਤਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ country ਚਲੇ ਗਏ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ federal court ਤੇ ਲੜਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ federal court file ਦੇ ਵਿੱਚ, and ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਗਏ and ਉਹ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ। Like it's a very common situation, and some clients are saying yes we want to, some clients are saying no ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਡਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਕਦੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, whatever the situation might be, right? But to me the mechanisms definitely I guess ਹੁੰਦੇ ਨੇ। I mean I shouldn't say like ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ, you can call it ਇੱਕ motion, stay motion ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। It's a very very unique solution। ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਉਹਦਾ ਕੋਈ strong point ਹੋ ਸਕਦਾ especially in this situation, but the very last ਜੋ ਮੌਕਾ ਹੁੰਦਾ deportation ਗੱਲਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ stop ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ federal court ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ stay motion ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ short term reason ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦੀ। ਸੋ ਮੇਬੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਮੇਰਾ ਹੁਣ restoration period ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ restoration application ਹੈ ਕਿਆ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਮੇਰਾ ਹੁਣ federal court ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਲੜਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੋ ਵੀ refusal ਹੋਇਆ ਸੀ, but that basis alone is not enough। ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾਣਾ ਪਊਗਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਇੰਡੀਆ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ actual risk factor ਕੀ ਹੈਗਾ, ਮੇਰਾ ਕੀ harm ਹੋ ਸਕਦਾ, and it's a very very high threshold to meet। It's not very simple, and I know ਕਿ ਲੋਕ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਸੋਚਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਭੱਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਚਲੋ emergency stay motion, that's at the very finish line, that is not something you do now, and I don't think ਕਿ at least as far as I understand ਕਿ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ with the overall situation, right, ਕਿ a specific application ਦਾ strong chances ਹੈਗੇ ਨੇ। ਤੇ ਕੁਝ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜਤਿਨ ਜੀ ਕੱਲ
reportedly they received notices requiring them to appear at the federal building, Harry Hayes te. So what kind of proceedings ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ notices ਨੇ they can lead to interview ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, admissibility determination ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, exclusion order ਹੋ ਸਕਦਾ, removal proceedings ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੁੰਦਾ? So generally speaking, this is very normal procedure, and I'll give some context. So here's a scenario: to see out of status that they betine, whatever the reason might be, right? Most of the time, to the work permit, your study permit, your visitor record, oh khatam ho gaya. Jado CBSA thanu andar bulande ne. It's called a call-in notice. Yeah, in face-to-face, tade naal gal hondi ho kende chalo sade office te aao, right? Whatever the situation may be, but thanu andar bulande ne. And normally ਜੇ ਤੁਸੀਂ out of status ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਕਾਫੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈਗੀ ਕਿ right away ਤੁਹਾਨੂੰ exclusion order ਉਹ issue ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। Now exclusion order ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ 1 ਸਾਲ ਦਾ ban ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਗਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਕੰਟਰੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੋਂ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਹੁਣ ban ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ। I guess ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਫਿਸਰਸ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਨਈ ਐਕਸਕਲੂਜਨ ਆਰਡਰ ਦੇਵਾਂਗੇ। No, I'd say almost like 95-99% ਉਹ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। Sometimes maybe ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਲ ਇਹ ਸੋਚ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕਿ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ at the moment ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ delay ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। I don't know, it's very, I think, rare in my experience. Normally it's almost automatic. And ਜਦੋਂ exclusion order ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, it's not something that you can really appeal either. ਕਿਉਂਕਿ again ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਾਫੀ clear ਹੈਗੀ ਹੈ। If you are out of status and you are under investigation by CBSA, like investigation meaning ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਬੁਲਾਤਾ, you will issue an exclusion order. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਮੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੱਲ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਹੈਰੀ ਹੇਜ਼ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪੋਰਟਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਪਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਗੋਇੰਗ ਇਨਟੂ ਹੈਰੀ ਹੇਜ਼। Yeah, here we go. I mean, look, like I'll put the law to the side for a second, right? And I think, look, I'm very active on social media. I will say that right now. Seriously, LinkedIn, TikToks, like coffee followers hagen, and I've been very careful myself. कि मैं all anti-South Asian जो गल्ला हो रहे ने हुन, जो हुन बद गए. Yes. And it's to a point जो I'm Canadian, I was born here, and मैंने हुन ये feelings आ रहे ने कि community ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੁਣ like ਆਪਣੇ community ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਜੋ outside of South Asian referendum ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਬਈ, that's becoming closer. There's so much anti-South Asian hate that is starting to happen, and I'm not saying कि students ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, like I think it's been there for some time, but ਹੁਣ ਇਹ ammunition ਬਣ ਗਿਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ। You can see ਜਦੋਂ protest ਦਾ coverage ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, for example, ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ different ਜੋ groups ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ immigration ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ advantage ਲੈ ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹ ਫਟਾਫਟ ਐਕਟਿਵ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। Yeah, and so it's so easy to point the finger at a group, and now in this country at least jo immigration the galla ho rahe ne it has become way more political than what it used to be, and you know, I don't know why. Maybe it's a global issue, but at the same time, do we really want to give more support to jo sentiments aa rahe ne hun community ਦੇ ਵਿੱਚ? ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਜਤਨ ਜੀ ਹੋਰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾ ਹੈ ਪ੍ਰੀ ਰਿਮੂਵਲ ਰਿਸਕ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਟ੍ਰਿਗਰ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਵਾਟ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਟ੍ਰਿਗਰਸ ਅ ਪ੍ਰਾ, ਤੇ ਕੌਣ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾ ਰਿਲੇਟਡ ਨੋਟਿਸ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ? So I'm assuming ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੱਲ ਐਕਸਕਲੂਜਨ ਆਰਡਰਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, I'm sure ਕਿ right away ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ pre-removal risk assessment ਦਾ ਵੀ invitation ਮਿਲਿਆ ਸੀ। Now invitation is the key word. Basically ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹ pre-removal risk assessment ਦਾ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਕਿ CBSA ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨੋਟਿਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ risk assessment ਦੀ application ਹੁਣ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। It requires the first one at least. ਤੁਸੀਂ second time, third time ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, but that's a different story. We don't have to talk about that right now. In the first instance, CBSA ਤੁਹਾਨੂੰ invitation ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ risk assessment ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। Now what is a risk assessment? A risk assessment is basically a paper refugee claim.
to give you a sense of ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, like legal requirements ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ successful ਹੁੰਦੇ ਨੇ. A risk assessment ਇੱਕ evaluation ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਮਤਲਬ application ਹੁੰਦਾ ਕਿ deportation finalize ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ for the most part ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਭੇਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ. Exactly. Yeah. So same idea of refugee. There's a very similar principle. ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ. But the difference is ਉਹ paper basis ਤੇ ਹੁੰਦਾ. ਅੱਛਾ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਇਸ਼ੂ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹ ਵਿਦਡਰਾ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ? I think broadly speaking, yes. I've heard ਕਿ ਉਹ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਕੰਮ ਕਿ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਤਾਂ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਜਿੱਥੇ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਵਿਦਡਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ. Yeah, look, it's a very different environment that we're in right now. The legal arguments, I'm not too sure, I'll be honest. ਜੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ work permit issue ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ right after issuance, especially ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ paper ਵੀ ਮਿਲ ਗਿਆ work permit ਤੇ. What I would say is, more broadly speaking now, ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਸ ਸਾਲ, Bill C-12 ਜੀ, and basically ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ definitely ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ in the public interest ਜੀ. ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ public interest ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਹਜੇ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ properly defined ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਯਾ what is public interest exactly, right? ਜੀ. So it's very new territory. But generally ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ where technically they can start taking back work permits, study permits, visitor records, ਜੋ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ. It's normally ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ work permit issue ਹੋ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ expired ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ inadmissibility, deportation ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ work permit ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਐਂਡ ਤੱਕ. ਅੱਛਾ ਐਕਸਕਲੂਜਨ ਆਰਡਰ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਵਰਡ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਹੀ ਕਿ 1 year ਐਕਸਕਲੂਜਨ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ. ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ? ਅੰਡਰ ਵਾਟ ਸਰਕਮਸਟੈਂਸਿਸ ਕੈਨ CBSA ਇਸ਼ੂ ਦਿਸ ਐਕਸਕਲੂਜਨ ਆਰਡਰ ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? So exclusion orders are their form of deportation. ਤਿੰਨ ਮਤਲਬ ਮੇਨ ਆਰਡਰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਡਿਪਾਰਚਰ ਆਰਡਰ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 30 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਫਿਰ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਉਹ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਆਰਡਰ ਬਣ ਜੂਗੀ ਜੀ. ਸੈਕਿੰਡ ਹੈਗਾ ਐਕਸਕਲੂਜਨ ਆਰਡਰ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਮਝਾਇਆ ਸੀ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਬੈਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁਣ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਨਿਕਲੋ ਰਾਈਟ. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਲੈਂਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ, ਜਦੋਂ 1 ਸਾਲ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ. 1 ਸਾਲ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਵਿਜ਼ਿਟਰ ਵੀਜ਼ਾ, ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ, ਸਟੱਡੀ, ਜੋ ਵੀ ਗੱਲ ਆ. ਐਂਡ ਦੈਨ ਫਾਈਨਲ ਹੈਗੇ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਆਰਡਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਬੈਨ ਹੈਗੇ. ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਿ ਪੀਸਫੁਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨਾ, ਲਾਅਫੁਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਟੇਟਸ ਨੂੰ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦਾ? It's the crux of the issue here, yes, right? Yes. Let me put it this way. I am not a professional in protest law. Let me put it that way. Actually, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਕਾਫੀ ਹੈਗੇ ਆ, constitutional ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਗੱਲ. Now, I don't know if the Constitution is going to apply to out-of-status individuals the same way it would to in-status individuals. Yes. Right? There's basic rights that are always I think guaranteed, but at the same time, I don't know with the protest. Point is though, CBSA, quite frankly, whether it's a protest situation, whether it's je oho kamte like koi work site ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪੈਂਦਾ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਟਿਪ ਆਉਂਦੀ ਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਇਲੀਗਲ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਟੇਟਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਇਲੀਗਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਇਲੀਗਲ ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹ ਬਸ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਮਤਲਬ they have every right to come to any, I'd say public location at least, at minimum, sometimes even private, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪੈ ਗਿਆ, to conduct, let's call it an investigation. Right? Just like ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਹੁਣ I think ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਲ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ Calgary ਜੋ ਸਟੇਡੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਹੋਏ ਸੀ ਉੱਥੇ ਕਿੰਨੇ illegal workers ਹੁਣ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਸ਼ੱਕ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ CBSA ਨੂੰ, and they went and raided the stadium, right? They have every right to just show up. It was like jumping and up and down, taunting CBSA, ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਸੀ ਜਾਂ red flag for the bull. ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਬਣ ਹੀ ਸਕਦਾ. It's there were the protesters were available. They were waiting for this to happen almost. It wasn't smart.
and ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ I know again ਜੋ ਅਸੀਂ ਵਕੀਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਐਂਡ ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਓ because this is going to happen and CBSA has succeeded, right? CBSA has succeeded. The protest is going to be shut down. So they have the right to protest but not a right to the fruit of the protest. Yeah, maybe. Right? Anyone can protest anything. Right, but I don't know if there's any right to the fruit of protest. At the end of the day, there are very smart ways to protest as well. Yes, bilkul theek hai. Right, and going publicly and kind of handling this the way that it's been handled, I don't know. That's their choice. At the end of the day, but they know the risks, right? So the students are being punished not for the protest but for their mistakes. I don't know what the CBSA direction was. Mm-hmm. Whether it was to I don't know if it's about punishing protesters or by maintaining the system the way it is, right? Look, do you think Ojo, for example, Ojo does about maybe students taking it. It's unfortunate on is gal vich phas gaye, right? Mm-hmm. But it's not like Ojo hazar students. You think the CBSA like CBSA ko of course on the call information hai ki kon international students hai see on the UCI numbers ki hai ne on the call addresses last known addresses ki hai see ki wo sare information postgrad work permit the application chalaya see, but it's not like har student nu kal ek notice hun milya ki tusi andar aao. Right? नहीं साਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ. Generally speaking, ਉਹ ਜੋ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਸੀ 90 ਦਿਨ ਦਾ ਜੋ policy procedures ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ the internal policies. I'm sure they're following it. They're saying, okay, let these students figure out on those 90 days ਉਹ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ. But then all of a sudden there's this, public to an extent disruption of these areas and there are also proper procedures around protests, I believe, that exist. Proper permits that you have to get. There's involvement of other stakeholders. ਉਹ ਜਿਹੜੇ businesses ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ protest ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤੇ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ. I'm sure. I'm sure. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੰਪਲੇਂਟਸ ਕੀਤੀਆਂ ਇਦਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ. I don't know, to be honest, like what it takes. What this experience was for them, right? ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈ ਸੀ. What I do know is that at least this is our position, right? Especially court ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜੋ ਫੈਸਲੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੇ ਹੁਣ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ not just with students. Look, I talk to the government quite a bit now and again that's just a privilege, but ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ positions ਮੈਂ hold ਕਰਦਾ nationally. And I can't stress enough ਕਿ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜੋ obsession ਹੈ ਗਿਆ with numbers, right? ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਬਹੁਤ clear mandate ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ temporary resident population ਨੂੰ 5% ਤੋਂ ਘੱਟ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਅਸੀਂ permanent resident numbers 1% ਤੋਂ ਘੱਟ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਅਸੀਂ total population ਦੇ ਨਾਲ compare ਕਰਦੇ ਨੇ. And because of this obsession, ਇਹ ਹੁਣ quietly ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ rule changes ਕਰਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ they're testing a little bit ਕਿ ਹੁਣ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਇਹਨੂੰ challenge ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਨੇ. How much can we get away with? And immigration ਇੱਕ ਹੁਣ test pool ਬਣ ਗਿਆ. ਜੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ immigration ਤੋਂ ਬਾਅਦ different jurisdictions ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਨੇ whether it's tax, whether it's criminal, whether it's IP, like immigration is the easiest one to start testing the new way of governing Canada. So in my eyes, you have to tread carefully, right? You have to. So ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਕਸਿਮਮ? Well, look, ਇਹ ਜੋ students ਹੁਣ ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਡਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਚਲੋ ਹੁਣ CBSA ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਉਹ ਆਵਾਂਗੇ. I don't think CBSA has the resources, quite frankly, ਕਿ ਹਰ student ਦੇ ਘਰ ਉਹ knock ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਆਓ. I think at the end of the day ਉਹ ਬਸ clear message ਭੇਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ. ਉਹ ਜਿੱਤ ਗਏ at least I think in sending that message ਕਿ ਇਹ protesting ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕਰੋ. ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜੋ ਵੀ solutions ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ clear ਹੈਗੇ. restoration, federal court, whatever the case might be. ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ time ਹੈਗਾ, right? ਜੇ 90 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ and then ਜੇ ਉਹ 90 ਦਿਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ you have to leave. That is the law at the end of the day. And again, I said it earlier, ਤੁਸੀਂ federal court ਦੀ ਲੜਾਈ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ. Okay. ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ. You will continue onwards, right? You don't need to be here. And ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਗਏ then you will come back. They will just issue the work permits and the travel documents for that. So
ਥੈਂਕ ਯੂ ਜਤਨ ਜੀ ਆਈ ਨੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਵੇਰੇ ਅਰਲੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਇੱਥੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਅਸ No worries ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਛੋਟਾ ਬੇਬੀ ਹੈਗਾ so this is not the new way to do it ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ yeah ਜਗਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ exactly no thank you for the invitation I appreciate it thank you very much sir thank you